حياكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Randzi nda hunu jumba la kimahakama ndo ridjihundrao ze nkati zinu ili hudunga ye hafla yo mliso Amine ya wana zijana kwao ndo wadji warenge ze dhwamana za nyumeni. Awarenge ze dhwamana za nyumeni harumwa ye mahakama yahe ntsi yahatru. Kabla kulli shay, ndo omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawadjaliye wake wandru wo urumwa harumwa risala ya amani na usalama harumwa mahakama ya kwetu, biidhnillahi lkarim. Namna yuruhusisha Wakomori ha jimla wakubali ya ukaya wana wadja na pvo aho wahadja ngwatekelezao e wadjibu yahao kwa ujumla. Beke kapvadja hamkina isho yake kanuni ya kisharia ya kimahakama, kusomwa wandru wayili, hauka wayili kwa wawili. Apvo ngapvo lazima ndopvi na ndopvi, wandru kao ndo wadjo kao urisiwa zi amini usiku wa leo unu, hauka ze hazi ngazidjo ka zindji. Apvo bila shaka, omkazo kifu wahe hafla yinu, hau mwendelezo wahe hafla yinu, wandru kao ngwasuona. Ngamwonao wataalamu wa ishiba kimahakama wahe ntsi yahatru wontsi wadja pvanu, ili wadje watukuze owana kao ndo wadjo kao urenga ze dhwamana zinu usiku wa leo unu. Bila shaka, apvo hena mndru nge tuwombeleya bahati ndjema, kwa ujumla ze hazi ukaya, mkana tsumwambiyani ukaya, kapvana mndru yahukumulwa, yakubali ukaya kanuni inu kweli mstahiki, etso ndo na hama habaziziha. Beke, beke, beke. Voilà, apvo ngapvo ndo wombeleya, Mwenyezi Mungu awanike tawfik, amani hali kwao, rangu nda hunu jumba la mahakama, pvanu randzi nda hunu jumba la mahakama lahe ntsi yahatru, wandru pvanu kodo jumba wote kazini, ili udjo yeshi, pvapvo na pvapvo, e madjudju kao, wadjo kao urisiwa amini, usiku wa leo unu. Hadhir, madhwamana mbali na mbali, kao, na wa, wontsi, wadjao, ili, hena mndru yadjale, yashuhudiye, ngapvo, Mwenyezi Mungu udjo rinike tawfik, biidhnillahi lkarim. Mwenyezi Mungu adjaliye owana wanu watekeleze wadjibu yahao, ujumla owandru kao, hao ujumla marani. Ngapvo. L'audience solennelle de prestation de serment est ouverte. Attention. Monsieur le Procureur Général, nous voici ce jour, un moment solennel, après des mois de formation, les informations dès tout à l'heure de nos collègues. Et voilà aujourd'hui devant nous pour qu'ils prêtent serment, pour qu'on les envoie dans leurs différentes juridictions et fonctions pour exercer pleinement leurs fonctions. Voilà, Monsieur le Procureur Général, je vous donne la parole pour vos réquisitions. Monsieur le Président, mtukufu Rais, mtukufu Waziri wahe Mahakama, nezi habari, nezi haki za kibinadamu, mtukufu Procureur Général harumwa Mahakama Makuu ya Sharia, mtukufu Kadhi Mkuu, watukufu maconseillers wa Cour suprême, wanama macollègues wa hunu mahakama wontsi pia, na nyi wandru mlo pvanu, maavocats, na nyi wandru mlo pvanu pia, mana nyontsi pia ni watukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. She itrendwa rishifanya pvanu leo, shinu itrendwa sha vungula ne fasulu 41 yahe sharia makhsus shikohendesa ye mahakimu. Kayao harumwa ye fasulu iyo, 41 hama ndele na zamba, yamba ukaya haina mndru ndjiyo harumwa ze hazi zinu, lazima yale amini usoni mwe mahakama, cour d'appel, yaho mahala kayao uyapvehwa nda afanye hazi, ya ukaya ngudjo fanya hazi ha uadilifu, ngudjo stehi ze siri za ye hazi yinu, naye ngudjo djibalia ombalio wahahe wa hunu hazini no pvondze, ngudjo djibalia namna ya ulingana ne hazi. Ntsongeza leo inu baada ya maha mili ya msomo ya wanazidjana wakausoma namna ya uhukumu, watimize misomo yahao, wadje warenge ze hazi zahao kawaida, sho mwango wa undjia mwa ze hazi izo, nde she itrendwa shifanywa pvanu leo. Bwana waziri Kwezi, swabaha isho, yoka swabaha, wala mhundu hazo mdahoni, wala hiki wananya wadjao. Yenana, karina udjua, karishindwa ne ze nyandzo, ze nyandzo kama zipvira nao, zo hima, zinongoniana, ezido ipo, paro ina mdjamu, ezido hunu. Wandru wanu baanda ngwadja hunu, yo haki ya uka wadjo waonane ne mazuki wao wawadjalia hunu, waonesiwa lilaho, ne zitaabu za ihazi, na ne ziraha za ihazi. Eswabaha isho tsena, yo ka swabaha yo procureur général, ministère public, kao kani ndo pvanu leo, yafanye le kalima linu la mlahiki ya mkaribiso wanazidjana wao, sha tsena yatowe baadhwi za nyaswiya au baadhwi ya mirongozi, he lisani yaho wananya wontsi pia, yaho mahala kao ndo wandru wanu wadjao. Namdo ruhusu ba ze lazimu nambe zo esa wazisoma. Ngamdjo ziyamba pvititi, ho wakati harumwa faslu iporao la déontologie, enamna ya udjibalia. Enamna ya udjibalia, eka mndru nge hakimu, ya lazimu yatsidjibalie enamna ya ubuwa mapvipvo. Hapvo lo hakimu, utaabishe maranya, ngandzao udjibalie namna ya lazimu, sha tsena utsitsokubali kurariwa. Ye mana hunikwa autorité, hunikwa nvuu za udjua uirumidie, pvaho udjirumidie yo. Yo nde mana pvukonga kuhambiya wanazidjana wadjao wanu, wasoma zo likoli mwa maha mili ya kamili, watartibishe haswa mdjibalio, mfano mdzima harumwa mdjibalio uwo, ze fréquentation. Eka mndru nge hakimu, mndru kakana fréquentation ya wandru wa twabia mbi, hapvo ko wa mwana ranya wo fikiri ka wola kufanya twabia mbi zila bahali wo fulani, na wala kutuzijua. Awo zo hamba kayi mndru wola kayi yafanya wala wo lwani sede na fulani, na wala kutuzijua. Apvo nge mndru tsunguwa harumwa wandzani, yakende nao wandzani wema, yo aula harumwa ze hazi zinu, ho mndru tawa wandzani wa hazi tsena, yo aula harumwa ze hazi zinu. Emana hindri, emana mafundi wa masomo kayi, ka mndru mwana dauna mndru mhundza marashi, laishe kudja paha yo hunuka, ne ka mndru mwana dauna mndru mfufwa zuma, eka kadja hulisize nguo, sha yo kudja zale fushe. Wandru wao wadjo ndjia mo biro hanyu no lawa. Eka wao wandru wa twabia mbi, wadjo djo somo ndje wa beka mndru wola samahani sila sina ye kadha, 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 na wao wadjo kutuzu. Eka ili, ndo mshitsungu harumwa wandzani, yakena wandru wa twabia ndjema. Eza pvili, kado zindji, basi Waislamu sontsi pia kado zindji, rarongoziwa harumwa hukumu, ritswambiwa kana mhukumu ha uadilifu. Efasiri ya uhukumu ha uadilifu, emaranya kwana tsodjua. Hapvo kwenye ntsouzisa na yo défi. Tsiuzise maranya apvo wao watsoma shwishi. Uka eka ngawe na zindru 10, hamba uzanyisize wandru watsanu, hau saba, yo udjwanyisa dje? Évidemment, djawabu djoka hana mba djumba mbili. Mbili, deux fois cinq, ça fait 10. Sha nge tsu mbitsi wauzisa wandru walo yapvo pia. Ngeka hamba wanyisize ha uadilifu. Eli mndru aenda sema hunenga. Kapvatsi djumba le djawabu. Ka djumba le djawabu ndanyi masomo. Efasiri hama ngawe na wana waili au watsanu. Emdzima maha mitsanu, emdzima maha mili. Hamba wanyisize nguo zilo metera 4. Eka hwanyisa sawa, e réponse ya handani. Haina mndru metera 2. Emtiti ngadjo sa pvontsi. Ido mdjaza kudja tena, ndangu se ya pvondze, emhuka ena humtosha kudjo lenda wazi. Eka hwanyisa ha uadilifu, ye mdzima, ngodjo mnika metera 3, mana ndedjo ka sawa naye, mdzima umnike metera ndzima. Harumwa citoyen lambda, ngodjo fikira ho hukumu naye. Sha wewe, ne conscience yaho, ngadjo hwambia kaida ina mna wa hukumu, ambao hukumu ha uadilifu. Zo udja pvanu, wananyasi mavoka shena ngwao pvanu, si udjuwa ukana wandru wafanya itrendwa dzima, mathalani, wakawaili, wahibi mbuzi ndzima wawaili, emdzima rimfungu ze, za ndani, emdzima zifungu zo, ula ndo wahibi. Emdzima rimfungu maha miraru, emdzima maha mili, ndo wahibi. She karidjo renge lugha yahe masitwayen landa. Ngwadjwamba ka hwe, watsoka uwaili, wani mndru maha mili. Sha wo tsi uadilifu. Apvo hukumu sawa, sha kudja hukumu ha uadilifu. O uadilifu, surtout en code pénal, ukaba nuzimzwa individuel. Yana mndru ngena rôle ya jouer, ne intention yahe, yo nde mana zero zero varier. Ya pvili, baanda zimwambia no uadilifu, ya pvili, le principe wa contradictoire. Amwambio ni kiswa ya kadjiri, rirengeze kiswa hizo harumwa dini hatru, isa tsipaka renge harumwa ziyo za shizungu, maana zila wakope ya tsena nusila. Eza pvili, kumkini wakati Sayyidina Umar yaka juge, yaka nde mfaume, yaka khalifa, pvende mdru hahe habalia ne zitoko deni na zidino na damu zitoko hawo. Maraya wa ni, na twamba ni kabine yahe, ni askari yahe, ngola bwe hadja baka fulani haniuwa, ngamguono e damu yinu ne matsozi ne kadha, e askari yahe wadjuha hambwiri, wandza wende haraka, wadiriki, wafanye kiswa harumwa ze ndrongoo. Mndru zidjirisa, emana hadjirisa hatwari ndzima. Sayyidina Umar hawambia ukaya, na mhime, raha tsirenge kiswa uwo, baka tsu, weyi hatwanga dezahe, raha karidjwaona uwo, radjuwa izo ya mnenda uwo. Évidemment, tsi hale, emndru adjina hadja, ngwabale matsoyo mayili kodeni. Parce que ola yakaudja rambiwa, yadja shitaki usoni mwaho, ka pvanu tsidhulumiwa, tsifanywa kadha, tsifanywa kadha, tsifanywa kadha, hambe ziyo mfayi raha kudjaone wasayi. E principe wa contradictoire, nikadjana harumwa ziyo za shizungu. Inu zirengwa rangu wakati wa Sayyidina Umar, ya ukaya mndru kaishila mndru mdzima umezara kwa mnikaji. Lazima tsena uishile wapvili. Évidemment, ola yakahudja mara mbili, habalia matso mayili, parce que ola tolwa ledzima, pvala kwa mndru mayili. Iza djiri, askari yahe wamuzisa, ya Umar ibn al-Khattab, pvanu zihamba ka enga mtsudjo na mndru ngulilo, mwambe ka pvanu naona ngena haki ba ngulilo, haumurwa ho damu, emduwaza kamra atu ansiza, kaulila, hamba ka usufuda mrenda ze ndrongoo. Emtsudjo na mndru ngulilo, wambe ukaya pvala ngena haki, kuduwaza ko wana wa Yakubu, wala ta Yusufu na uwa tawa kaulila ho mbaba hawo, ezililo, ne damu, ne matsozi, tsi fasira uke mndru ola ngena haki. Na iyo, ngamdjo kaona, ngamdjo kapvanu, ngamdjo djilwa ni wama, hata ngamdjo djangwa dja wasaidie, wadje wambe ka izo kadha, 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 e principe ya contradictoire, iyo muhimu, na iyo tsi ndrongoo. E principe ya contradictoire iyo, tsi mpaka mwirenge harumwa ziyo za shizungu, ngamdjo djwa mwirenge harumwa dini hatru. Kiswa ya pvili. Kiswa ya pvili nazo nimwambieni ukaya, ngalazimu hena wakati mjadidishe maarifa. Ngwadjangia waziri wahatru ne wizara, watia ndziani barnamaji ya formation continue. Itsongeze, haina wakati ukwenda, ufanya mise à jour, ya maarifa no nayo, mana wakati wendao, wakati wendao usoni, ngalazimu urike à la hauteur ya zada zijao. Neze hukuma mndru kozitowa pia kasi harumwa ishiyo shila. E code pénal ila, e code civil ila, ngapvo ndrongoo zindji zitiyo. Sisi rangu karidjafanya mise à jour ya hize textes zahatru na we dunia ngendao mbio, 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 mbio. Zinu zilo basa nouvelle technologie d'information et de communication. Zinu kazidjakaya, o wakati code ila kofanyiwa. Ya kuna lazima urudie hikma. E hikma iyo tunasoma kwa likoli. Mwe mahamili mwa kabala kabati, professeur ya djabala, yakamsoma ni hikma. Mkausoma ze matière pia bali hikma. E hikma yo, ça s'acquiert comment ? Yo nde expérience, yo nde heli ya mwendjeza maarifa hana wakati. Amtoa kiswa ndzima ya husu ye hikma iyo. Ndo shida mbili. Usiku pvakaya juge miongoni mwa majuge wa kiislamu, mkuu wa Shuraik. Pvakaya mndru hakandza adjuwe pourquoi Shuraik yakohamba kaye juge hodari. Emndru hafanya msafara, hwenda mahala Shuraik yali. Ondziani eka hudji hauzisa, Shuraik yo kamala, ndoki ya luo mathalani Moroni. Wakati aliwa Moroni, haono mndru ondziani hamwambia kalibaliye, hwenda Moroni, ola mndru amba hiza mwinga miya ya. Randzi wakati mndru wale yapashe ngamia hina. Hende no yangalia, ye mindru, ye mashishiyo, ye rangi, hende no yangalia hata wawaswili ula mahala, hamwambia ka sa pvontsi pvanu sa waswili. Pvahe ula mndru hamwambia ka, sa pvontsi wewe, pvapvo ni ngamia yinu hama. Ula mndru hamba hayi. Ngo tsi kula mtsi na sita kwanza ya mndru, uje humunya hoti. Hamba sa pvontsi pvanu hama. Waliso shindana, ngapvo na rende uha juge. E juge mufa rushulai, wewe wende mula. Wabali wa wende. Wakati wahenda, watekiswa, mwambe ka yinu hangu, pvahe ula kabalia, pvaka yinu hangu. Hamusaiya ndana zahe ngamia ya hwendji. Ola mndru akapashia, ola autostoppeur. Hamwambia ka ngamia hangu, ye mashishiyo madu, ye zenkaro zo kadha, ye rangi yo kadha, yo, hayi, eka ngayendao, yo tsehe za mbali, yo djao, hamwambia nika tous les détails za ngamia yo. Pvahe shura ika muzise wasaya. Nge wewe, ngamia yaho yodje. Ola hamwambia ka, ye mashishiyo yo madu, zenkaro zo kadha, yo tseheza, hamwambia pia, même chose. Shura ika zingamia. Harudi hamuzise mdzima kaya. Nge wewe, katsirenge ngamia ila, tsitsanganya na ngamia 50 zingwa djina, ngo mshika wangu yaho, hamba wiya mdru wangu. Hauzise wasamba, wakati mimi mdru wangu. Ngamia ile itsanganywa na ngamia sasa ya harumwa troupeau. Autostoppeur nende ndahili pvala, hamba ka ngamia kuda ile, ile rewa idja évidemment iyo uyu. Nda ila kapashi. Harudi tsena hapare wasa. Djama meka nge, haya, nge angalia ngamia yaho ba. Haya angalia, haipa, idja. Nda ila uyu. Shura ika décidé uka ngamia, umeniko uyu wa pvili. Pvahe ola wahanda no musaka, eni kudjurumuza dali, ngamia yangu nikoza ni tsiku de kriga, eni djali uyo, eza bari ni nika uyo. Amwambia kabala, emana namwambia ni ndje kutsahe ngamia hangu wa mwitu koila, ndjakandza mndru ya djara mwe ngamia yahe ya irenge. Tsikandza ndje ndjuwe uwe ngamia idjo mrambu wa idje. Wangu tsiku nuka uyo ibwa djahima, engamia idjo seshe to mwangalia, eza baki aho ndeza mndru, shami aho ndeza waka, embo ide mndru. Ola mndru hamwambia ka wallahi bo Shuraik, tsika udjani mtose ka kweli, wewe hakimu wa kweli, emana ngamia ila tsi ya hangu yo kweli yo yawe. Allahu Akbar, mashallah. Izo kama zura mabukuni, izo ngandzao hikima, ngandzao utsasi, unduzi wa hitswa. Haina usiku djoni kiwa dawa, baishe raha wakati uwo kazidjakaya, hama nde sitwa mwekoni, wewe ufanye unduzi, hauzisa, haundua, haufanya tabhith, na bahi, hata uparisija wabunike, kiswa kaluwa nikiwayo, à défaut de quoi, yabo ba poursuivable, ya Mungu toro utendi de justice. Mfano wa pvili, embu naye waye. Wako shindoni, wakao waili, wakao shindoni. Wakao huza mdzima, yo huza légume, mdzima yo huza nyama. Wakati uwo, mdzima haroha harumwa haja zahe, ewasaya hatsanganye mapesa re yahe raula harenge. Bwe haja usema pesa hangu ba, mdzima pewa. Djao na mapesa ya. Yakabana wabaya ushamika ya. Wabali wa wenu Shuraik. Shuraik hende hautema pesa ya, ya ba. D'accord. Harenge nyungu, hambia ye magreffier wahe, warenge nyungu, waikaza botsi, waitia madji, waivusiza madji ya mlo. Harenge ze pièces zila za mapesa zila. Hazivuriza, alovuza handzima ho madjini. Eka ihe ya mafura, apvo yo yahe mbuza nyama. Eka kapvadja he ya mahindi, yo yahe mbuza wa légume. Mana légume kaina mafura. Izo amri mwambie mara ya pvili na mara ya mwiso, ya kamna uvuna mashiyo, owandru wakamsomesani pvala pia, wapvira msomesani, kapvatsi msomesani za pvalizo, hapvo kwezo kazidja he ya mashiyo. Iyo ni expérience kasa uga uhazini na jitihadi. Kakutsu hundra, kangu hukumu, kudja hundra mahino harumwa luwa, kangu wanikiwa, na nzau wangaliye, harumwa ze jurisprudence. Kakudja hundra harumwa jurisprudence, ufanye jitihadi yako, ufanye jitihadi kabisa. Haustehi lutengo kula jera, mfuka mde baisha ni mazinjo mwamba msambao kazuzu baji. Mwambika isha na shiru, duka, jene ndahiki, wa mwambiwa mde manyasi kwa ma, ane misomo ya mahandi ni, kwa wanzile mwenye mabore. Kushobiya ni mdje mwana, amwazi hazi zinu, randzo siku mdjo kwa mdjo hunu, na mdjo leziwa, na ukaliwa, na ukazwa ngapo, na ukazwa shefu, kana mstamili, parce que hata wakayi rahana sisi wa hunu, wakazwa ngapo, waleziwa, watezwa shihere, abu zinu mwambioni, ادخلوا فقد نصركم الله, na mdje mhazini Mwenyezi Mungu ngudjo mnusuruni, ادخلوها بسلام آمنين, na mdje na mdjo uvuka ha salama, mdje pia, ngwadja ndiye hazini, ya mafakana nyi na sinezi, eza kambi harumwa ye mahakama yanu. Mdje mzilekeze zile ndjema. Eza ka ndjema harumwa ye mahakama yanu. Mdje mzijadilishe, lazima izo marangi ya wabindao. Tuwazize kama, mimi mwana wa kozanga. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, Monsieur le Président. Bwana Rais wa mahakama yanu, si je vous dis, s'il vous plaît. Urenge ze amri zaho wandikayao wapve harumwa ze hazi zinu. Uamrishe greffier en chef yafanye procès-verbal yahe amri. Baada yapvo wandru wangu wapve harumwa ze hazi kawaida zahao. Pvatsu sisi wananyasi sontsi pia, ridje tayari ya lazima ulu walahiki harumwa ze bureau zahatru lazima. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Merci, Monsieur le procureur général. Nalipvalao Monsieur Taqiyuddin Samih. Veuillez faire lecture du décret nommant Monsieur Taqiyuddin Samih. Article 1er. Monsieur Taqiyuddin Samih, auditeur de justice, matricule numéro 89 547 S, récipiendaire d'une formation judiciaire dispensée par le service universitaire de formation permanente SUFOC de l'Université des Comores et recruté dans le corps de la magistrature et classé au deuxième grade, deuxième groupe, premier échelon. Article 2. L'intéressé est nommé juge au tribunal de première instance de Moroni. Article 3. Le garde des Sceaux, ministre de la Justice, et le ministre des Finances et du Budget sont chargés, chacun en ce qui le concerne, de l'exécution du présent décret qui sera enregistré, publié au Journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Fait à Moroni le 25 février 2024. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. Ha Mwenyezi Mungu. Ha Mwenyezi Mungu. Mtukufu. Mtukufu. Uka. Uka. Ngamdjotekeleza. Ngamdjotekeleza. Ye hazi. Ye hazi. Yahangu. Yahangu. Ha ustehi. Ha ustehi. Ye sharia. Ye sharia. Nami. Nami. Ngamdjofanya. Ngamdjofanya. Ikhlas. Ikhlas. Ho utekeleza. Ho utekeleza. Ze wadjibu. Ze wadjibu. Zahangu. Zahangu. Nihifadhwi. Nihifadhwi. Ze siri. Ze siri. Zahayo. Zahayo. Nidunge. Nidunge. Haina. Haina. Namna. Namna. Ya twabia. Ya twabia. Za uaminifu. Za uaminifu. Na utukufu. Na utukufu. Na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu. Shahidi. Shahidi. Udjumwa. Udjumwa. Izo nambao. Izo nambao. Marahaba. Monsieur Mfwamanamdji Lazare. Imamu, imamu. Ukebula, ukebula. Décret numéro 24-017 PR portant recrutement et nomination des magistrats. Article 1er. Monsieur Nkomadjou Nazir, auditeur de justice matricule 13082 M, récipiendaire d'une formation judiciaire dispensée par le service universitaire de formation permanente SUFOC de l'Université des Comores et recruté dans le corps de la magistrature et est classé au deuxième grade, deuxième groupe, premier échelon. Article 2, l'intéressé est nommé substitut du procureur de la République près le tribunal de première instance de Moroni en remplacement de monsieur Abdou Ismaël. Article 3, le garde des Sceaux, ministre de la Justice et le ministre des Finances et du Budget sont chargés chacun en ce qui le concerne de l'exécution du présent décret qui sera enregistré, publié au journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Fait à Moroni le 25 février 2024. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. Ha Mnyezi Mungu. Ha Mnyezi Mungu. Mtukufu. Mtukufu. Uka. Uka. Ngamdjotekeleza. Ngamdjotekeleza. Ye hazi. Ye hazi. Yahangu. Yahangu. Ha ustehi. Ha ustehi. Ye sharia. Ye sharia. Nami. Nami. Ngamdjofanya. Ngamdjofanya. Ikhlas. Ikhlas. Ha utekeleza. Ha utekeleza. Ze wadjibu. Ze wadjibu. Zahangu. Zahangu. Nihifadhwi. Nihifadhwi. Ze siri. Ze siri. Zahangu. Zahangu. Nidunge. Nidunge. Haina. Haina. Namna. Namna. Ya twabia. Ya twabia. Za uaminifu. Za uaminifu. Na utukufu. Na utukufu. Na Mnyezi Mungu. Na Mnyezi Mungu. Shahidi. Shahidi. Hodjumwa. Hodjumwa. Izo nambao. Izo nambao. Marahaba. Monsieur Abdou Bakar. Décret numéro 024-020/PR portant recrutement et nomination des magistrats. Le président de l'Union décrète, article 1er, Monsieur Abdou Bakar, auditeur de justice, matricule 13084A, récipiendaire d'une formation judiciaire dispensée par le service universitaire de formation permanente, SUFOP, de l'Université des Comores, est recruté dans le corps de la magistrature et classé au deuxième grade, deuxième groupe, premier échelon. Article 2. L'intéressé est nommé juge d'instruction au tribunal de première instance de Moroni, en remplacement de Monsieur Hassan Assoumani. Article 3. Le garde des Sceaux, ministre de la Justice et ministre des Finances et du Budget sont chargés chacun en ce qui le concerne de l'exécution du présent décret qui sera enregistré ou publié au journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Fait à Moroni le 25 février 2024. Merci, monsieur le président. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. Ha Mnyezi Mungu. Ha Mnyezi Mungu. Mtukufu. Mtukufu. Uka. Uka. Ngamdjotekeleza. Ngamdjotekeleza. Ye hazi. Ye hazi. Yahangu. Yahangu. Ha ustehi. Ha ustehi. Ye sharia. Ye sharia. Nami. Nami. Ngamdjofanya. Ngamdjofanya. Ikhlas. Ikhlas. Ha utekeleza. Ha utekeleza. Ze wadjibu. Ze wadjibu. Zahangu. Zahangu. Nihifadhwi. Nihifadhwi. Ze siri. Ze siri. Zahayo. Zahayo. Nidunge. Nidunge. Haina. Haina. Namna. Namna. Ya twabia. Ya twabia. Za uaminifu. Za uaminifu. Na utukufu. Na utukufu. Na Mnyezi Mungu. Na Mnyezi Mungu. Shahidi. Shahidi. Hodjumwa. Hodjumwa. Izo nambao. Izo nambao. Marahaba. Monsieur Hassani Msaidie. Décret numéro 24-021R portant recrutement et nomination des magistrats. Le président de l'Union décrète, article 1er, Monsieur Hassan Msaidie, auditeur de justice, matricule numéro 67420H, récipiendaire d'une formation judiciaire dispensée par le service universitaire de formation permanente de l'Université des Comores, est recruté dans le corps de la magistrature, classé au deuxième grade, deuxième groupe, troisième échelon. Article 2. L'intéressé est nommé substitut du procureur de la République près le tribunal de première instance de Moroni. Article 3. Le garde des Sceaux, ministre de la Justice et le ministre des Finances et du Budget sont chargés chacun en ce qui le concerne de l'exécution du présent décret qui sera enregistré, publié au Journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Fait à Moroni le 25 février 2024. Merci, monsieur le greffier en chef. Monsieur Hassan, بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. Ha Mnyezi Mungu. Ha Mnyezi Mungu. Mtukufu. Mtukufu. Uka. Uka. Ngamdjotekeleza. Ngamdjotekeleza. Ye hazi. Ye hazi. Yahangu. Yahangu. Ha ustehi. Ha ustehi. Isharia. Isharia. Nami. Nami. Ngamdjofanya. Ngamdjofanya. Ikhlas. Ikhlas. Utekeleza. Utekeleza. Ze wajibu. Ze wajibu. Zahangu. Zahangu. Nihifadhwi. Nihifadhwi. Ze siri. Ze siri. Zahayo. Zahayo. Nidunge. Nidunge. Haina. Haina. Namna. Namna. Ya twabia. Ya twabia. Za uaminifu. Za uaminifu. Na utukufu. Na utukufu. Na Mnyezi Mungu. Na Mnyezi Mungu. Shahidi. Shahidi. Hudjuma. Hudjuma. Izo nagao. Izo nagao. Shukran. Monsieur Farouk Ahmed Bwana. Décret numéro 24-022 ter portant recrutement et nomination des magistrats. Le président de l'Union. Décret, article 1er. Monsieur Farouk Ahmed Bwana, auditeur de justice, matricule numéro 13 089 F, récipiendaire d'une formation judiciaire dispensée par le service universitaire de formation permanente support de l'Université des Comores, est recruté dans le corps de la magistrature et classé au deuxième grade, deuxième groupe, premier échelon. Article 2. L'intéressé est nommé juge au tribunal de commerce de Moroni. Article 3. Le garde des Sceaux, ministre de la Justice, et le ministre des Finances et du Budget sont chargés, chacun en ce qui le concerne, de l'exécution du présent décret qui sera enregistré, publié au Journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Moroni, le 25 février 2024. Monsieur Farouk. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. Ha Mnyezi Mungu. Ha Mnyezi Mungu. Mtukufu. Mtukufu. Uka. Uka. Ngamdjotekeleza. Ngamdjotekeleza. Ye hazi yahangu. Ye hazi yahangu. Ha ustehi. Ha ustehi. Isharia. Isharia. Nami. Nami. Ngamdjofanya. Ngamdjofanya. Ikhlas. Ikhlas. Utekeleza. Utekeleza. Ze wajibu zahangu. Ze wajibu zahangu. Nihifadhwi. Nihifadhwi. Ze siri. Ze siri. Zahayo. Zahayo. Nidunge. Nidunge. Haina. Haina. Namna ya twabia. Namna ya twabia. Za uaminifu. Za uaminifu. Na utukufu. Na utukufu. Na Mnyezi Mungu. Na Mnyezi Mungu. Shahidi. Shahidi. Hudjuma. Hudjuma. Izo nagao. Izo nagao. Shukran. Monsieur Said Omar Nassur. Décret numéro 24-023 ter portant recrutement et nomination des magistrats. Le président de l'Union. Décret. Article 1er. Monsieur Said Omar Nassur, auditeur de justice, matricule numéro 89 629 U, récipiendaire d'une formation judiciaire dispensée par le service universitaire de formation permanente, support de l'Union des Comores, est recruté dans le corps de la magistrature et classé au deuxième grade, deuxième groupe, premier échelon. Article 2. L'intéressé est nommé juge d'instruction au tribunal de première instance de Moroni. Article 3. Le garde des Sceaux, ministre de la Justice, et le ministre des Finances et du Budget sont chargés, chacun en ce qui le concerne, de l'exécution du présent décret qui sera enregistré, publié au Journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Fait à Moroni, le 25 février 2024. Merci, monsieur le greffier en chef. Monsieur Said Nassur. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. Ha Mnyezi Mungu. Ha Mnyezi Mungu. Mtukufu. Mtukufu. Uka. Uka. Ngamdjotekeleza. Ngamdjotekeleza. Ye hazi yangu. Hazi yangu. Ha ustehi. Ha ustehi. Ye sharia. Sharia. Nami. Nami. Ngamdjofanya. Ngamdjofanya. Ikhlas. Ikhlas. Utekeleza. Utekeleza. Ze wajibu. Ze wajibu. Zahangu. Zahangu. Nihifadhwi. Nihifadhwi. Ze siri. Ze siri. Zahayo. Zahayo. Nidunge. Nidunge. Haina namna. Haina namna. Ya twabia. Ya twabia. Za uaminifu. Za uaminifu. Na utukufu. Na utukufu. Na Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu. Shahidi. Shahidi. Udjumwa. Udjumwa. Izo nambao. Izo nambao. Monsieur Abdoulbar Mmadi. Décret numéro 24-025 LR, portant recrutement et nomination des magistrats. Le président de l'Union décrète, article 1er, Monsieur Abdoulbar Mmadi, auditeur de justice, matricule numéro 13080 A, récipiendaire d'une formation judiciaire dispensée par le service universitaire de formation permanente, SUFOP, de l'Université des Comores, est recruté dans le corps de la magistrature et classé au deuxième grade, deuxième groupe, premier échelon. Article 2. L'intéressé est nommé juge d'instruction au tribunal de première instance de Moroni en remplacement de Madame Sakina Maeva Dwamil. Article 3. Le garde des Sceaux, ministre de la Justice, et le ministre des Finances et du Budget sont chargés chacun en ce qui le concerne de l'exécution du présent décret qui sera enregistré, publié au journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Fait à Moroni le 25 février 2024. Merci, monsieur le greffier en chef. Monsieur Abdoulbari Mmadi. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. Ha Mnyezi Mungu. Ha Mnyezi Mungu. Mtukufu. Mtukufu. Uka. Uka. Ngamdjotekeleza. Ngamdjotekeleza. Ye hazi yangu. Ye hazi yangu. Ha ustehi. Ha ustehi. Ye sharia. Ye sharia. Nami. Nami. Ngamdjofanya. Ngamdjofanya. Ikhlas. Ikhlas. Utekeleza. Utekeleza. Ze wajibu zahangu. Ze wajibu zahangu. Nihifadhwi. Nihifadhwi. Ze siri. Ze siri. Zahayo. Zahayo. Nidunge. Nidunge. Haina namna. Haina namna. Ya twabia. Ya twabia. Za uaminifu. Za uaminifu. Na utukufu. Na utukufu. Na Mnyezi Mungu. Na Mnyezi Mungu. Shahidi. Shahidi. Udjumwa. Udjumwa. Izo nambao. Izo nambao. Monsieur Hafizou Abdou Mrassi. Karibu. Décret numéro 24-028 PR portant recrutement et nomination des magistrats. Le président de l'Union décrète. Article 1er, Monsieur Hafizou Abdou Mrassi, auditeur de justice, matricule numéro 77726 Q, récipiendaire d'une formation judiciaire dispensée par le service universitaire de formation permanente SUFOP de l'Université des Comores, est recruté dans le corps de la magistrature et classé au deuxième grade, deuxième groupe, premier échelon. Article 2. L'intéressé est nommé juge au tribunal de première instance de Moroni. Article 3. Le garde des Sceaux, ministre de la Justice, et le ministre des Finances et du Budget sont chargés chacun en ce qui le concerne de l'exécution du présent décret qui sera enregistré, publié au journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Fait à Moroni le 25 février 2024. Merci, monsieur le greffier. Monsieur Hafid. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. Ha utukufu, ha Mnyezi Mungu. Ha Mnyezi Mungu. Mtukufu. Mtukufu. Uka. Uka. Ngamdjotekeleza. Ngamdjotekeleza. Ye hazi. Ye hazi. Yahangu. Yahangu. Ha ustehi. Ha ustehi. Ye sharia. Ye sharia. Nami. Nami. Ngamdjofanya. Ngamdjofanya. Ikhlas. Ikhlas. Utekeleza. Utekeleza. Ze wadjibu. Ze wadjibu. Zahangu. Zahangu. Nihifadhwi. Nihifadhwi. Ze siri. Ze siri. Zahayo. Zahayo. Nidunge. Nidunge. Haina namna. Haina namna. Ya twabia. Ya twabia. Za uaminifu. Za uaminifu. Na utukufu. Na utukufu. Na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu. Shahidi. Shahidi. Odjumwa. Odjumwa. Izo nambao. Izo nambao. Madame Faiza Soulé Ibrahim. Décret numéro 24032 PER, portant recrutement et nomination d'une magistrate. Le président de l'Union décrète. Article 1er. Madame Faiza Soulé Ibrahim, auditrice de justice, matricule numéro 13087 F, récipiendaire d'une formation judiciaire dispensée par le service universitaire de formation permanente, SUFOP, de l'Université des Comores, est recrutée dans le corps de la magistrature et classée au deuxième grade, deuxième groupe, premier échelon. Article 2. L'intéressée est nommée substitut du procureur de la République près le tribunal de première instance de Moroni en remplacement de monsieur Saïd Youssouf Saïd Abderemane. Article 3. Le garde des Sceaux, ministre de la Justice et le ministre des Finances et du Budget seront chargés chacun en ce qui le concerne de l'exécution du présent décret qui sera enregistré, publié au journal officiel de l'Union des Comores et communiqué partout où besoin sera. Fait à Moroni le 25 février 2024. Madame Faiza Soulé Ibrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. Ha Mwenyezi Mungu. Ha Mwenyezi Mungu. Mtukufu. Mtukufu. Ukaya. Ukaya. Ngamdjotekeleza. Ngamdjotekeleza. Ye hazi yahangu. Ye hazi yahangu. Ha ustehi. Ha ustehi. Ye sharia. Ye sharia. Nami. Nami. Ngamdjofanya. Ngamdjofanya. Ikhlas. Ikhlas. Kwa utekeleza. Kwa utekeleza. Ze wadjibu zahangu. Ze wadjibu zahangu. Nihifadhwi. Nihifadhwi. Ze siri. Ze siri. Zahayo. Zahayo. Nidunge. Nidunge. Haina. Haina. Namna. Namna. Ya twabia. Ya twabia. Za uaminifu. Za uaminifu. Na utukufu. Na utukufu. Na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu. Shahidi. Shahidi. Odjumwa. Odjumwa. Izo nambao. Izo nambao. Shukran. Ikuru, mwinviteni mdje mrangalie. Salam alaikum. Monsieur le ministre de la Justice, Monsieur le ministre présent, Monsieur le procureur général, Monsieur le grand cadi, Monsieur l'inspecteur du Conseil supérieur de la magistrature, Messieurs les chefs de juridiction, Messieurs les conseillers à la Cour suprême, chers collègues magistrats, Messieurs les avocats, aujourd'hui, la magistrature comorienne vit un moment exceptionnel. La justice, sans qu'il soit toujours distingué entre les juges et les procureurs, lorsque sont évoquées les juridictions de l'ordre judiciaire, ce qui entretient la confusion dans l'esprit du plus grand nombre. Notre justice est critiquée, attaquée, dénigrée, vilipender et se voit taxée de tous les maux, entre autres, elle serait politisée, elle serait laxiste, elle serait lente, tandis que d'aucuns ne manquent pas périodiquement de dénoncer un prétendu gouvernement des juges. Pourquoi alors, dans ces conditions, un tel engouement, jamais démenti, pour la fonction de magistrat ? Pourquoi le métier de juge suscite-t-il toujours autant de vocations ? Pourquoi cette profession attire-t-elle sans cesse non seulement les étudiants, mais aussi celles et ceux moins jeunes qui ont acquis une solide expérience dans le monde du droit ? La réponse est somme toute assez simple, parce que les fonctions de magistrat sont passionnantes et exaltantes, riches et enrichissantes, multiples et variées. Certes, dans le contexte qui vient d'être rappelé, leur exercice s'avère de plus en plus lourd et délicat, de sorte qu'il est souvent tentant de céder à une certaine forme de découragement, mais il est indéniable que pour la grande majorité des magistrats, la force de l'engagement est intacte, pardon. Face à une société qui, paradoxalement, en appelle de plus en plus à l'autorité judiciaire, le juge demeure ce praticien de l'idéal qui se doit de contribuer à relever les défis de notre société. C'est une chance pour notre justice qui a besoin de vos talents et de votre énergie. Je forme donc le vœu qu'Allah vous accompagne efficacement dans votre prise de fonction. Monsieur le procureur général, la Cour d'appel prend acte de vos réquisitions et ordonne à Monsieur le greffier en chef de dresser un procès-verbal dudit serment. L'audience est levée. Oui, ça va. Hafla ya Salama, mbona khalwala? Kuyazidi hau. Ya mlo ami. Sa ikatakifu. Apvo, apvasa inu ngatsu enda na usahaze wandru za interview, hosoni mwa madhwamana mbali na mbali, hao warega. Sisi ngadora jitashie. ngaritsengeleyao ili rione namna yorongoa sharihundra rena etabu. Ngarenda hundra. Sahi photo de famille. Ewa, d'accord, ok. Apvo ngari wonao ze taratibu zontsi za uruhusisha rihundrane na mbaba hanu ripvire, ili riparise ze nyuso. Amdori isami parce que ngadjo tala mbapvi neze image. Sha yo wadjibu ili ritsahe. Oui, mon frère, hayakallah, habibi, salam alaikum. Ala, awa senge ruhusisha ritsengelee mbapvi hosoni, ili riparise ndro ze namna za uhundrana na ze image. Na kaonde ya lazimu, wakati kao pvanu rizambao, warunga fanya uzi, zi photo de la famille. Sibahi hali kadhalika, idje ruhusishe rihundrane neze intervention, zarandzi intervention ya waziri. Izo zontsi pia ngazo ruhusishe ha muda utsu kamle pvanu. Rihundrane ne intervention ya waziri, usiku wa leo, voilà, wene na uliso amini ya mahakimu wa nyumeni, kwanza ripveze fikira zanyu waliho. Usiku muhu, usiku wa leo unu, na baada ya maha mili ya usoma, wana mwaka uona, wakaulaga amini pvala, wasana nda mahakimu. Ushindzi unu, waho Komori pia. Pvale raisi wa daula ikao nde mwinyi ze ndrongoo zinu. Na mana amba unu usiku muhu hakuunda mko, rangu yinu maha 48, leo handani, wapangwa wa mahakimu wa mwezi yake. Eka kibo sha marahaba ya sirikali, asoni mwa daula, shi marahaba ya AFD, miongoni AFD, ya ambassade ya Farantsa ikao ndo waka finance projet yinu. Shi marahaba wa Komori wandru wadja pvanu, na kutoka général, na kukadhi, na nze wanama ya sirikali, na wakabala pia, na nze maavocat, na nze mahuissier, na wanuzo wana, na alhamdulillah, itakuwa ni jadjidji, na hata toka mfanyaye mashuhuli jimla ya heza ndrongoo zinu, sha ngweshele marahaba pvale presse, soka mtsofanya hazi ntsashi, zinu pia ngazidjao harimwa ye siasa ya mwendo usoni ya hentsi yahatru ka, hentsi yike naenda usoni, kati watsi wanadamu, warumisha harimwa mahakama, udje ma magistrat, udje ma avocat, udje ma huissier, udje ma notaire, udje hata dje honde makadhi, wafanya wana wao, na sirikali ikao nde pangao ze ndrongoo zinu, eri kazo za sanjamu, ushindzi unu, Mwenyezi Mungu djadjaliya, uswabu wende usoni kwa pvanu, marahaba mendji. Hama leo ni wamba kama hindri ikao leo lazimu inikiwa emaraia wa Komori holiho, kuzisha pvala kana honesa kana mahakama wandru waya tuhumu we mahakama wandru wana harazi. Tafadhali no hambiyo ka iyo kapvatsi ntsi duniani. Kapvatsi, maha mili nilo hama ya wizara ile. Kapvatsi ntsi duniani aparo kubali ke mahakama wandru wame. Mi na hadisi ka mi handzo yamba uka hata yashinda, etso amba kadja kubali uka hashindi, ba iwo yamshinda kadja uka yafa. Ngamdjadjia ndo elo pvanu apvondo. Tsika ushinda nawe hushindi. Sha wetso amba mahakama kadjenda, ike hakimu kadja mrola na projet ifa. Na pvala hundru. Nge intsi ndrongoo nyangu. Intsi ndrongoo nyangu ka wandru wanu wairenga mzaha. Wandru wanu tu ambezo amba, ehe. Na rahambe uka wasa amba nga mahakimu ya urenga mbayi. Ema kusenda waza mbayi. We warungwe mbayi. Ema neka udjo wizara djaye, udjo mtsano ko shauri ya husu dawa fulani. Amba enda arenge mna mbuzi udje mana kusomba dje ula mwizini. Ndrongoo zo koza pvanu. Sha na betse no kaya, wala risariti ya ilo anti-corruption ziani. Ye comité ad hoc, wesa wa sélectionner wandru, haina poste yapvo. Ngiyo na wandru wararu, wadjo beshe raisi wa daula, ne mhuu wa Cour suprême, raisi wa Cour suprême, mhuu wa daula nde yatrie décret ndziani, ye comité ndjiya ndziani, ili hauvirilia zirabao zinu za husa mtoto woyi wamba corruption. Marhaba. Un mot en français qui marque cette journée de presse. Cette matinée est une matinée solennelle. Ya ukana uziya. Nso, nso rifanye. Nzo nene ula procureur. Nzo rime dakika ndzima bahi. Eh ben, voilà. Félicitations. C'est bon. Abdulbar, usiku wa leo unu undana na utukufu na daraja harumwa ye mahakama yahe ntsi yahatru, harumwa baada ya maha mindji ya msomo, harumwa ye mbwana yaho msomo yahandza urendehe hakimu wahe ntsi yahatru. Leo zila kofikiri zirendeha kweli. Sentiment hindri ndo loniyo, hodjumwa urumwa udziro kao ndo wanikiwao ni Mungu mbeli mwa wanadamu wa Komori. Sharadja ka udjibu le swala da hunyanganyiza uka harumwa ze dhwamana sha urenge hauka uli amini. Oui. Osoni mwa omswahafu wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rangaliya wapvaharo, wadjo rangaliya baada pvanu. Ubushiriya na kheri, yonese ukaya entsi yahatru ikuwa ngayo nkuu usiku wa leo unu, na ndo mdjiyo wa majeni wakili 20 harumwa le daho la mahakama, ili lidje li renforcer mahakama yahe ntsi yahatru. Izo ridjo hamba ndo ukaya usiku hama leo, mdru kana furaha, sha mdru kana harara ya saya, sha izo ridjo hamba ndo uomba Mungu yariwafikishe harumwa ze ngorifanyao zinu, Mungu adjaaliye yarisaidiye harumwa ze hazi zinu, hauka ngaridjuwa usontsi piya ukaya zo tsi hazi nyangu, sha ngariaminiyo ya uka he misomo rasoma, no usaidizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngaridjo shinda riwaswili harumwa ze dhwamana ndziro ikao ndo rarihwa zo leo ka Mungu apvendze. Sha zo juge yaonesa pvala ka mengoni mwa le toro kutangilwa harumwa entsi yahatru, wandru ngwadeyao ye mahakama haku, na utsi nde mahakama, yao nde mahakimu. Yeba risala hindri ikao leo mdjeleshea wa Komoro, wono ni zidhwamana, ili haina mndru ya amini ya ukana wantsi nda wala wadja shenu génération ya nyumeni. Izo ridjo hamba usoni mwa eza mishi hao watukufu, wazee wahatru wazitekeleza, bwana procureur, na bwana président wahe mahakama ya ukaya nde namna iyo hazi hama nda zinu lazima zotsokana kusu zindji. Sha izo ridjo hamba ndo upariliye maraya ho ujimlifu ya ukaya rifanyile uaminifu ye mahakama yahatru, rikubaliane, riyakubali, riyafanyile uaminifu, pvahe Mungu yadje yarisaidiye, ha ukaya kakaridja yafanyile uaminifu, yapvo ndo pvwadjuka taabu sha na riyaamini, pvatsu Mungu yariwafikishe, riwaswili harumwa ze hazi ndziro zinu ka Mungu apvendze, inshallah. Ha bapvuni, lele tsondo handani, udjo kamla djamba ka udjo renga dhwamana hama nda zinu. Ha ukaya, wende wehantsi Ittihad Kura Juzul Kamar, wende wehantsi ne matoto walo wafanyao ze matsezo boneso, harumwa ye ORTC yahusiana na mahakama. Fi, ani, ufaliki hindri ndo ufikiriyao hodjumwa ze dhwamana zinu ni mahakama yahe ntsi. Zifaliki hama nde namna yazamba, si wanazidjana ikao ndo ra recruter wa nyumeni, zifaliki ndizo hama zitekeleziwa pvala, ndo uchanji, ezidjoka zikana wana erreur, wandru wazibadili zende ndro, ri renforcer za kado zilio no wazee wahatru zilio yapvo, zilio ndjema, zizidishe zike ndjema ka Mungu apvendze, inshallah. Marahaba. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Un mot en français. Je vais prêter serment au premier. Parti. Chawa bo mwana ba uwo, mtibwa ikangu. Justement, pvo wapvumbwe maraya, uwo urema hakuu ye mahakama ya ukaya, ehazi yahawo, kaitswenda haundru ehe, hawe leo hundjia ngodji, kwa ngodji. Haya, karina uwanika haki, wala karina uwamba uka kwatsina haki. Sha usiku wa leo sisi ngarambo ukana ngaridjo essayer ize tuhuma ikao ndo wazirongowao, hau ze manquement ikao ngwambao ngazifanyishao, ri essayer, kaka tuna raziziya, sha rizi minimiser le plus maximum possible, hata rikena mahakama ikao maraya ngwadjo kana uaminifu, haka yo nde namna sisi riombeyao, ndo ukana e maraya waamini e mahakama. Yo tsi ndrongoo nyangu, sha ngariaminio ukana ze maha idjao hau ze ntsiku zidjao, ngadjo nisona ndrongoo ikao e mahakama ngadjo lekelea, insha Allahu, heze baraka za Mungu na mtrume tsena, parce que mwanadamu weye udjo pvewa, nika mwanadamu hapvewa ngapvo ze voies de recours ngwakozifanya lembe lela rekebesha. Donc, bo makinisha e maraya, ya ukana ngarombao Mungu, ritsiwavunze mo, ritsivunze ze famille zatru mo, rilekeze mapvi ridjoshinda e mahakama. Exemple, wa madena mna hamba iyo, eka hwende uparisa ze ndrongoo ngizo ndziro, ngono dje, ka ze ndrongoo ngizo ndziro. Ndrongoo kazina paro ka ndziro hauka i dunia. Dunia nde hanu, pvotsoka na difficulté, sha mwanadamu ya tayari mkange responsable, nge dhwamana, ndo kubali ka zila, ila tsi échec. Sha ndo hundra solution. Donc, quel que soit ye obstacle ikao ngadjo hundra hunu, quel que soit ze ndziro zokaya, sha ngadjo zikingia ka rilapva amini, rifaidishe ntsi yahatru, rilapva amini, rimnikeni twamaya harumwa ye mahakama yahatru. Ndo karina uziya, karina uredjei dingoni, haina mbandro ngodjo rifanya, ngadjo ifanya, ile mahakama yahatru yalekelee, ili ikena uaminifu harumwa ye mahakama yahatru. Inu rizifikira rangu hale, apvo kapvatsi uhara. Rizifikira rangu hale, rirenge shwabaha shaba ngarizifanyao zihazi zinu, apvo katsina hata uhara. Ngarizifanyao ha uaminifu, ngarizifanyao ha uaminifu. Ledzina? Antif Bakari. Wangalizi watukufu, wandzani watru, hama heri apvo ngo apvo hama ndelo kawo mdjitanabahi, hafla ya mndru amini waho madhwamana mbali na mbali ya kimahakama wahe ntsi yahatru. Wanga pvo ndo omba Mungu bahati ndjema baada yinu. Zuma zila walo kawo ndo wa Wakomori ha jimla, ungane na uaminifu, uaminifu, uelewe, ngapvo uangalizi wa Uliamini usoni mwa Wakomori, shahidi Mwenyezi Mungu, ngodjitamko dje harumwa ye amini ya leo yinu? Harumwa ye amini ya leo, djingo, handani tsupvoshila marahaba, tsupvoshila marahaba. Kalima, tsamba kalima mendji tsidari djitamke ya, uzo tsidarambe. Mida Mwenyezi Mungu ko rafanya misomo, no pvoshila marahaba rizaya, rafanya misomo hata rasuli pvanu leo. Halafu, omba Mwenyezi Mungu tsena, ike zidhwamana razirenga, zirishinde rizifanye ili ya ladhimu. Hata rizitimizi, ha kheri ya salama, inshallah. Rafanya ili ya ladhimu, luka Mungu nandzi rishinde rirumie sharia ili ya ladhimu. Sha ritsidunga ndrongo zindru djino kaba nisiri djaba zote rifanye hazi, wadunge sharia, basi. Ndimba pvi ridjoshinda ringize yapvo. Warongoa, waziri wa sarongoa, waziri wa sarongoa. Na fitamu, yapvo wasaini ngaridjo udjia mbapvi, rende harumwa hadi, harumwa suite yahe conférence yadunga pvanu, hodjumwa mkontsi hama nda unu kofanyishiha heno siku mara.